Hi, welcome to my channel. Today we will be making a Mother's Day flower craft. We will need a glue stick, scissors, a pencil. We will need green paper, yellow paper, colors of your choice, up to 2 to 3. And then this one is optional. Okay, let's get started. Bienvenidos a mi canal. El día de hoy vamos a hacer una flor para el Día de las Madres. Vamos a necesitar resistol, tijeras, lápiz, color verde, color amarillo, 2 a 3 colores de su gusto y este sí es opcional. Y vamos a empezar. Here you go. Got your Mother's Day craft, flower craft. I put a poem right here and the year. It's a beautiful craft for Mother's Day. If you guys really liked it, don't forget to give it a thumbs up and subscribe for more little crafts just like these. Thank you very much. You guys have a great day. Bueno, aquí está su artesanía, su flor bella con la foto de un hijo o una hija. Puse el año, puse un poema. Si gustan escucharlo, le puse: mamá, a veces te enojas porque yo sin querer mancho con mis manitas los muebles y la pared. El tiempo corre deprisa, mis manos crecen y de aquellas manitas ya no te acordarás. Por eso aquí tienes las huellas de mis manos, que aunque ensucien algo, también dicen te amo. Feliz Día de las Madres y espero les haya gustado. Le den un thumbs up, un me gusta y suscríbanse si quieren ver más cositas así. Muchas gracias. Adiós.